Pagi anak-anak, hari ini kita mau belajar gejala alam. Nih ada tulisannya nih, gejala alam. Gejala alam itu ada musim panas dan musim hujan. Hari ini kita mau belajar tentang musim hujan. Kalau hujan terus itu namanya musim hujan. Tiap hari hujan itu kita sebut musim hujan. Kalau hujan terus bisa banjir. Nah, kalau banjir, anak-anak tidak boleh main air banjir seperti ini. Kotor ya, nanti badannya gatal-gatal kulitnya. Badannya bisa dingin dan bisa sakit. Sakit panas. Nah, jadi tidak boleh main banjir. Kalau hujan mau ke sekolah harus pakai payung dan jas hujan. Kalau tidak kalau sudah banjir tidak usah ke sekolah ya. Kalau hujannya sudah berhenti nanti ada tandanya di langit yaitu ini pelangi. Nah, pelangi ciptaan Tuhan